Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии күнүскү таһаарытын көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Саха сиригэр социальнай объектэри тутууну бырабыыталыстыба хамыыһыйатыгар дьүүллэстилэр. Күн бүгүн Дьокуускайга уонна Таатта Чөркөөҕөр икки спортивнай объект түмүктэнэн эрэр. Арктикатааҕы тыа хаһаайыстыбатын университетын уһуйааччылара, аспираннара бурдук туорааҕын ыраастыыр түөрт массыынаны оҥордулар. Олоҥхону ЮНЕСКО аан дойду уһулуччулаах айымньытынан биллэрбитэ 20 сылынан Тааттаҕа Олоҥхо декадата киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Саха сиригэр социальнай объектэри тутууну бырабыыталыстыба хамыыһыйатыгар дьүүллэстилэр. Күн бүгүн Дьокуускайга уонна Таатта Чөркөөҕөр икки спортивнай объект түмүктэнэн эрэр. Киин куорат спортивнай дьоҕус түөлбэтигэр тутуллар комплекс бу сыл бүтүөр диэри үлэҕэ киириэхтээх. Оттон эмиэ бу ыйга Мэҥэ Хаҥалас улууһун Матта нэһилиэгэр интернат-дьиэ тутуута түмүктэниэхтээх. Кэлэр сыл балаҕан ыйыгар төрдүс нүөмэрдээх коррекционнай оскуола, Арктикатааҕы эпос уонна искусство киинэ итиэннэ Звезднай түөлбэҕэ тутуллар уһуйаан үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Тутуулар араас республика араас районнарыгар буола тураллар. Дьокуускай куораттан саҕалаан бу арҕаа илин эҥэр улуустары барытын хабан туран манан сиэттэрэн эттэххэ тутуу хаамыыта объект ахсын арааһынай. Онутун биһиги бу ордук долгуйан көрөбүт бу тутууларга заказчик быһыытынан оройуоннар бэйэлэрэ киирсэллэригэр. Ол иһин манна биһиги бу маннык мунньахтары ыытаммыт көмөлөһө сатыыбыт биһиги коллегаларбытыгар. Дьарыктаах буолуу киинэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна кинилэр дьиэ кэргэттэрин үлэнэн, үөрэҕинэн хааччыйары салгыыр. Билигин 96 байыаннай дьайыы кыттыылааҕа уонна кинилэр 182 чугас дьоно үлэ буллулар. Саамай элбэх үлэҕэ киирбит киһи ахсаана Дьокуускайга, Горнай, Хаҥалас, Бүлүү уонна Ньурба улууһугар бэлиэтэнэр. Ол курдук араас идэҕэ массыына, оптуобус суоппардара, машинистар, механиктар, баһаарынайдар уонна охранниктар бааллар. Тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар кэнники 5 сылга 25 техническэй барылы олоххо киллэрдилэр, быйыл 15 научнай тобулу түмүктэниэҕэ. Билигин киэҥ өрүттээх үлэни Арктикатааҕы тыа хаһаайыстыбатын университетын уһуйааччылара, аспираннара ыыталлар. Ол курдук, бурдук туорааҕын ыраастыыр түөрт массыынаны оҥордулар. Холобур, шаталка диэн ааттаах тэрилинэн от сиэмэтин баттаҕын, бытыгын быһа оҕустараллар, ол кэннэ сиэккэлээх сэппэрээтэргэ кутан соломотун араараллар. Маны тэҥэ агроуниверситекка туорааҕы ыраастыыр тэрили оҥорбуттар. Бу массыына салгыны олорон күүскэ үрэн, эрийэн, сиэмэ кирэ-хоҕо ыраастанар. Онон маннык тэриллэри тутуннахха, элбэх үүнүүнү хомуйуохха сөп. Холобура бурдугу кутабыт, ону иһин бир кир баар буллаа дии. Кир бөх, ол бурдукпут буллаҕына кирин бөҕүн маннык арааран биэрэр. Салгын оборон кирин буллаҕына үөһэ таһаарар, онно ол аллара бункер бар. Онно ыраастаммыт туохпут бурдукпут буллаҕына он иннэ түһэр. Эбиһэт регулировкатын булуохха наада. Хас биирдии культура кини араас буолар. Бүлүү улууһа кыстыкка 96 бырыһыан оттоох киирбитэ. Быйылгы дьылга манна 10 тыһыынча кэриҥэ ынах сүөһү, итиэннэ 7 тыһыынчаттан тахса түөрэм туйахтаах кыстаан турар. Онуоха тыа хаһаайыстыбатын департамена хаһаайыстыбалары кытары биирдиилээн үлэлэһэ олорор. Ол курдук от үүммэккэ кыстыкка ыараханнык киирбит нэһилиэктэргэ тиэйиигэ, таһыыга улуус дьаһалтатыттан көмө көрүллүөҕэ. Оттон быйыл 25 төгүлүн ыытыллыбыт идэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥкатын иитинэн бастыҥ үлэһиттэри чиэстээһин култуура дыбарыаһыгар буолла. Манна өр сылларга үлэлээбит ыанньыксыттар, механизатордар, онтон да атын хаһаайыстыбалар туруу үлэһиттэригэр өрөспүүбүлүкэ улуус наҕараадалара туттарылынна. Бүтүн кооперативигэр 10 сыллаахтан үлэлиибин ыанньыксытынан. Сүөһүбүт ыатар 120 төбө. Уонна кыра сүөһүлэр бааллар. Хаһаайыстыбабыта хаҥа хотон тута сылдьаллар. Тэһии үлэ киириэ. Материалын аалбыттара. Уонна били ыанньыксыттар иккиэбит, онтон төрүөхпүт. Атанахтарбытын ыытабыт, били уоллахтаан эрэбит. Хаҥа дьыл кэннэ январь ыйтан төрүөх ааҕыланыа. Миа быйыл ситиһиим диэн республикаҕа буолбут ыанньыксыттар күрэхтэригэр бастаабытым. Ол бастааммын российскай конкурска баран кыттыбытым. Онно бараммыт ситиилээхтик кытта кэлбиппит. Мэҥэ Хаҥаласка столяр, ювелир оҕолор күрэхтэрэ буолла. Үөрэтэр, оҥорон таһаарар киин икки былаһааккатыгар чемпионат ыытылынна. Манна уопсайа 12 үөрэнээччи кыттыыны ылла. Компетенция техническэй сорудахтарыгар олоҕуран олохтоммут бириэмэҕэ чемпионат кыттыылаахтара анал сорудахтары толороллор. Столярное дело кыттыылаахтара түннүк арааматын оҥорорго холоннулар. Иван Платонов аатынан Наахара орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Павлик Семенов оскуолатыгар үлэ уруогар сөбүлээн үөрэнэр. Кини кыра эрдэҕиттэн уһанарын, маһы кытары бодьуустаһарын, туохтааҕар дордорорун туһунан үөрэ сэһэргиир. Идэҕэ туһаайыллар күрэхтэһиигэ бастакытын кыттар. Мен бу күрэхтэһиигэ саҥардыы кэллим. Уһанарбын ынырык сөбүлүүбүн. Бу иннинэ труд уруогар ынырык уһунааччы мэгин. Билигин рама оҥоро сылдьабын. Оттон ювелирное дело компетенция кыттыылаахтара алта материалтан кулуон оҥорон таһаарыахтаахтар. Эдэр маастардар 5 чаас устата кыраҕы харахтарынан көрөн, уустаан-ураннаан, билиилэрин таһымын, сатабылларын, дьоҕурдарын көрдөрүөхтээхтэр. Манныгы оҥоробутун. Эмиэ манан пайкалаан туттараҕын. Аха. Бэйэм оскуолабар уһуйааҥҥа сылдьабын. Онно дьарыктааччыбын. Идэҕэ туһаайынан булахпыт оҕолору үөрэтэргэ. Бу ювелир идэтэ хайдаҕын антах республика идэтэрэ миһин биир маннык же буолар. Маннык же тугуна иһин биир ис хоһоонноох күрэх барар. Бээлэрэ туспа олороннор пайкалыыллар, уже барыта киһи этитиитэ оҥороллор. Латуни уже быһа үөрэнэллэр. Инникигэ оттон бээлэригэр булланан туохха булланан баҕар ким эрэ ювелир өттүн сөбүлээн ол өттүгэр барыаҕа. Итак бу миэхэ кружокка сылдьар оҕолор туох өттүгэр биир кыыс бараары сылдьар быйыл. Экспертэр чемпионат кыттыылаахтарын сатабылларын, дьоҕурдарын үрдүктүк сыаналаатылар, чемпионат түмүгүнэн кыайыылаахтары быһаардылар. Зоя Герасимова, Мэҥэ Хаҥалас, Майа. Киин куоракка аан бастакытын библиотекардар сийиэстэрэ саҕаланна. Тэрээһин программатыгар билим, библиотека салаатын исписиэлистэрэ муһуннулар. Сүрүн сорук төрүт тылы харыстааһыҥҥа уонна үйэтитиигэ библиотека пуондатын оруола. Тэрийээччилэр бэлиэтииллэринэн, манна ааҕыыны таһынан биир көрүүлээх дьон түмсэр, санаа атастаһар былаһаакката буолар. Биһиги үлэбит сыала бастатан туран оскуоланы оҕолорбутун, учууталларбытын 100% учебнигынан хааччыйыы диэн буолар. Уонна иккиһинэн бу оҕолору ааҕыыга угуйуу. Төрөөбүт тылларынан ааҕалларын ситиһэр туох эрэ үлэбэр туһанаарыбын, дьон опытын истээри, хаҥаны иһин билээрибин кэлэн турабын. Хас биирдии сүдү киһи кэннигэр улуу дьахтар турар диэн мээнэҕэ эппэттэр. Ол курдук Сергей Зверев Кыыл Уолун холоонноох доҕоро Федора Федорова аар тайҕа ырыаһыта киэҥ эйгэҕэ аатырыытыгар өҥөтө улахан. Быйыл кини төрөөбүтэ 100 сылыгар уонна Ыгыаттаҕа баар түмэл төрүттэммитэ 25 сылыгар бар дьон түмүстэ. Сергей Зверев Кыыл Уолун олоҕун, айар үлэтин толору кэпсиир бу тиэргэн түмэлгэ кыһыҥҥы өттүгэр кэлэр дьоллоох буоллубут. Оннуттан бу түмэли хаҥардыллан, реконструкцияланан билигин тупсаҕай көстүүлэннэ. Бу түмэл 25 сыл ыннараа өттүгэр тутуллан үлэҕэ киирбитэ. Оттон дьэ быйыл Сибиэрэп 125 сылыгар түптээхтик өрөмүөннэнэн тупсаҕай көстүүлэннэ. Манна 1400 кэриҥэ улахан суолталаах, дириҥ устуоруйалаах, сыаналаах экспонаттар хараллан тураллар. Хас биирдии мал Сибиэрэп айар үлэтигэр сыһыаннаахтар. Билигин маны барытын науканнан бигэргэтэн киэҥ эйгэҕэ таһымын үрдэтэр сорук турар. Онон түмэл үлэһиттэригэр улахан эппиэтинэс сүктэрилиннэ. Ис бараана бүтүннүү толоруйда. Отой хаҥалыы бу муостата кытта бүтүннүү толоруйда. Онно бу тутууларын бу холор бүтүннүк хабыылара гинне барта ис хоһоонноохтор, философиялаахтар дибити Һергеес биликин ниэтигэр ойууламмыт ойуулар иҥиннэр бу бүтүннүтэн яннылар. Онон биир да туора туохта манна туох уох ойуу хадьык барта Һергей Афанасьевич хыганнаах. Тиэргэн түмэлгэ Сибиэрэптэр бэдьээҥкэй быһыттааҕар олорбут дьиэлэрэ кэлэн турар. Манна киирдэххэ сүдү киһини кытта алтыспыт саҕа сананаҕын. Бу аар тайҕа ырыаһытын холоонноох доҕоро, кини айар үлэтин үйэтиппит Федора Ивановна хоһо эмиэ тус устуоруйалаах. Кини төрөөбүтэ 100 сылыгар анаан төрөппүт кыыстара уонна кийииттэрэ кэллилэр. Мин манна кийиит буоламмын 1977 сыллаах сайын от ыйыгар кэлбитим. Бу көстүүмү туох курдук, оттон подарок курдук аҕалбыппыт сахалыы диэммит. Ону мин бу манна тугул ыга түрдүк биэрэгинэн трамвайынан кэлин түспүппүтүгэр долгулдьуйан түһэн кэлэн миигин сүспүттэ һыллаан ылбыта. Биһиги бөктөҥҥө төрөөбүппүт, кэлин бэдьээҥкэй быһыттаар аҕам көһөн тиийэн баран туттубут дьиэтэ. Биһиги оҕолор бары манна Хэттиэ этибит. Балтыларым, бырааттарым хаартыскалара баар. Кинилэр бары миигиттэн кыралар. Манна ити хаартыскаларын көрөммүн онно долгуйдум. Улуу талааны үйэтитээччи Федора Ивановна үйэлээх сылыгар Түбэй Дьаархан олохтоохторо, култуура эйгэтин үлэһиттэрэ түмсэн кини чэпчэкитэ суох олоҕун, айымньылаах үлэтин ахтан-санаан аастылар. Ньургуйаана Харчасова, Радомир Сергеев, Сунтаар. Олоҥхону ЮНЕСКО аан дойду уһулуччулаах айымньытынан биллэрбитэ 20 сылынан Тааттаҕа Олоҥхо декадата киэҥ хабааннаахтык ыытылынна. Түмүктүүр тэрээһиҥҥэ улуус бары нэһилиэктэрэ кыттыыны ыллылар. Таатта улууһун талба талааннаахтара кыттыылаах атыы-тутуу дьаарбаҥката, маастар-кылаастар, саха аһын-үөлүн быыстапката элбэх киһини түмтэ. Нэһилиэктэртэн норуот айымньытын дьиэтин үлэһиттэрэ олоҥхо персонажтарын бэлэмнээн аҕалбыттар. Бииртэн биир киһи кэрэхсии көрөр олоҥхо дьоруойдара тахсан көрөөччү биһирэбилин ыллылар. Оттон улуус уһуйааннарын иитээччилэрэ бэйэлэрэ айан оҥорбут оонньууларын кырачааннарга оонньоттулар. Хас биирдии оонньуу оҕо саха буолан сандаарарыгар, киһи буолан килбэйэригэр туһуламмыт. Төрүттэрин биллиннэр, өбүгэлэрин дьарыктарын биллиннэр диэн бу оонньуу өйдүбүт. Хороҕо хыстан турар, хороҕо була маннык уларыйар магнитнай. Онно дьыл кэмнэринэн уларыта-уларыта оҕо бэйэтэ Кэнники үөрэннэҕинэ оонньуу хайыахха сөп холобура уларытабыт, барытын оҥорор, онтон биир эмит элемены уларытан бараммыт туох уларыйдай диэн оҕоттон ыйытабыт. Оҕо бэйэтэ көрөн бу дьыл кэмигэр бу холобура суох буолар диэн. Холобура бу сыстан турар дии. Манна күһүн холобура биһи муустаабаппыт диэн. Маны ылан биһиэхтээх. Ааспыт күн киин куоракка харыйа уотун уматтылар. Үгэс буолбут бэлиэ түгэҥҥэ Орджоникидзе болуоссатыгар дьон тоҕуоруһа муһунна. Харыйаны национальнай истииллээх гына киэргэппиттэр, үрдүгэ 20 миэтэрэҕэ тэҥ. Лабааларыгар таба ойуулаах, оттон чыпчаалыгар харысхал бэлиэтэ киэркэйэр. Бу күн оҕо аймах табанан хатааһылаата, Дьокуускай куорат тэрилтэлэрин автоколонната Доҕордоһуу болуоссатыгар диэри сэлэлээн айаннаата. Саҥа дьолону бу харыйа уматыыта эһиэхэ туох суолталааҕый? Оттон инникигэ кэрэни түстээһин буллаҕа дии. Кэлэн иһэр саҥа дьылтан мин дьолу күүтэбин, тапталы, уонна барыгытыгар республика дьонугар оннук же дьолу, тапталы, үөрүүнү эрэ баҕарабын. Бүгүн миэхэ саҥа дьыл хаҥаланар диэн настроение киириэхтээх. Ол иһин саҥа дьыл маннык вайба киирэр диye курдук. Дьөһөгөй сылынан барыгытын Хаха сирин олохтоохторун эҕэрдэ. Үлэбиттэн күлээн диэбит курдук почти что кэлэн көрө турабыт. Оттон наһаа чөн настроениялаахпыт. Хаҥа дьыл тыына киирдэ. Уонна оттон кэлэн иһэр хаҥа дьылынан дьоммор, барды оҕотторбор эҕэрдэбин төрдөбүн. Бу чааска тахсыахтаах сонуммут итинник аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.